Hamren arat ke 4G kali 3G angnim anta kelongle atumsi ke-ong lang. Diphu Majak kacheleng atovarpi Mile 7 along asphalt hot mixing plant DM60 machine Karbi Anglong Autonomous Council a CEM pen kangpu. MoS apor pen kepachunji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen sai kedeng. Adap abirta along pen kadokave aphanta kardom pajir-iklo, non birta angton pen arju-ik tha. Manjo pen Diphu kacheleng atovarpi adung Mile 7 along Jangmi niphai 23 arni PWD asai kam pen asphalt hot mixing plant DM60 project Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen ingpupon tanglo. Labangso project kangpupon along Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Horen Sing Bey, Deputy Chairman Ritesh Enghi, EM atum Prodip Rongpi, Amar Sing Tisso, Jagat Sing Engti, MAC Longki Timung lapen penang an kethe keding atum chetongdun. Additional Chief Engineer Pawan Terang pen mei kacharipon along mei along CEM Ronghang pen lamthe kejaipon ke bangso project along kadokave pen sika kuti 3 ra lakh 60 atangka pensi laso machine pangniponlo. Lasi PWD contractor atum aphan varsai kemelo. Non ke angton pen machine pensi selam-etpo. Contractor atum official aron pen TP challan haihui enlote contractor atum ta joike pen ponlongji puta mei along lamthe jaipon. Labangso asphalt hot mixing plant DM60 lake Diphu angkang an ke pachetang-etji aphanlo. Lapen Hamren aphan ta non akimi a-project kedengji aphansi chesikponlo pusi lamthe jaipon. আমি আঁচনিটো গ্ৰহণ কৰিছোঁ। কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাস্তাবিলাক যাতায়াতৰ ইয়াতে সমস্যাটো সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল পুঁজিৰ পৰা সেইটো কৰা হৈছে। আৰু কণ্ট্ৰেক্টৰবিলাকে ইয়াত হায়াৰ ল'ব পাৰিব, আমাৰ ৰেটবিলাক ফিক্স কৰা আছে। যোনে কণ্ট্ৰেক্টৰ ইয়াত সেই মেচিনৰ পৰা, যিটো মিক্সাৰ মেচিন, তাৰ পৰা যিটো ল'ব বিচাৰে, ডিপাৰ্টমেণ্ট ইঞ্জিনিয়াৰবিলাক আছে, চালান কাটিব লাগে, TP কাটিব লাগে, গোটেইখিনি এতিয়া সুবিধা দিয়া হৈছে। এইটো বেলেগৰ আঁচনি নহয়, এইটো কাৰ্বি আংলং বিশেষকৈ ৰাস্তাৰ কাৰণে, সেই ৰাস্তাৰ সমস্যাটো সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত এইটো। অকল ডিফু নহয়, ইয়াত ডিপাৰ্টমেণ্টে কৈছে 5 ঘণ্টালৈকে যেতিয়া মিক্সাৰ কৰাৰ পিছত, ভিটামিন আৰু চিপছৰ মিক্সাৰ কৰাৰ পিছত 5 ঘণ্টালৈকে ল'ব পাৰিব। গতিকে ইয়াত 5 ঘণ্টা ৰাস্তাটো নায়ে। ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং আমি আকৌ এবাৰ ভাবিছোঁ এটা আকৌ নতুন ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট এটা নতুন প্ৰজেক্ট খুলিম আৰু ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে গোটেইখিনি এইটো কভাৰ কৰিম। গোটেইখিনি ৰাস্তাবিলাক এইটো কভাৰ কৰা হ'ব। এই ৰাস্তা যিবিলাকৰ কণ্ট্ৰেক্টৰ এপ্লাই কৰে, ল'ব বিচাৰে, তেওঁলোকৰ কাৰণে এইটো সুবিধা দিয়া হৈছে। আৰু কাৰ্বি আংলং ৰেভিনিউ পাব আৰু কণ্ট্ৰেক্টৰবিলাকৰ সুবিধা দিয়া হ'ব, লগতে ৰাস্তা পদূলিবিলাকো ভাল হ'ব। Digital India kepamanji along ke Hamren arat atum ta chedondun lapen akengkam ta kachejordun pen an arjudinglo. Bank atum pen customer atum aphan Android phone chenam nangji pu kethan ajok ke-ongdung Hamren arat atum ta chenamdunlo. Android phone kachenam avarsai kadure atum aphan ta bank atum pen mobile loan avarsai kipi ajok ongdung Hamren arat atum ta otkrai anpinlo. Digital India puke chethan kirbom sitame Hamren ahavar ke non anta 3G network mesen kavedet ajok Android aphone le do sita ninghang alin sai klem ino. 4G pu alam ke bang kachethan hur karjudun long anvetlo Hamren arat ke. 3G network do pusitame asai abang ke thangnat ta ave. Hithi kulat along bithe ke 3G, 4G advertisement vek hetlo bonta a-network abang ke Hamren arat atum kelongdunji aphan helopiklang. Hamren arongsopi arlo Airtel atower kethom do lapen BSNL atower isi anvet. La-an ta tower archok arum bon krai atum anvet 3G network kelongdun ke. Achar muchot kedo atum ke lam kachingkiji aphan anta sungkrungsi kedo. Lasi ahokpet a-Digital India jongsi kepamanji le pute West Karbi Anglong ahempi a-Hamren arongsopi ason son abang ke 3G, 4G network prapjin pen nangkebi ke kenangsotlo. KAT News apherangke Hundor Kro pen nangkelo birta. Memorandum of Settlement mate MoS kapachunji aphan pura Jangmi 23 arni Karbi Anglong Autonomous Council Conference Hall along isi mei ingni pusi KAT News along birta nangle. Birta kelong ateng ke apor ateng MoS kapachunji aphan kachingvai aklong paledam. CEM Tuliram Ronghang pen kepha amei along Chairman Horen Sing Bey, Deputy Chairman, EM, MAC, Principal Secretary, Secretary MoS Implementation a-OSD Elwin Teron, MoS alo along ridak kedo Longsodar Senar, Kangjang Terang atum chetongdun. Non malomso apor aphan dhin apharman birta mingtapon ik sinang. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahir ingtangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethan bomlo. Non ke pray to duklo. Neli ta hem kimi kimbomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selam ponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Jubu Sports Restaurant Lounge, HRSJ Complex, second floor, Dharamnala Road, Diphu, Karbi Anglong. The first and ever sports lounge in town. Tune you up with live music, tattoo inject, jam pad, and pool game, where you can play with friends or play with legends, along with seafood items like octopus, lobster, prawns, squid, tuna fish, and many more are available only at Jubu Sports Restaurant Lounge. For reservation, contact 9957381813 or 8638462619 or 8812998125. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dina mo aphi puthot birta along vangthulo. Poriborton olo, chingthur olo puke chonghele chipen dak seta Karbi Anglong ke non pu-an ta hako atengsi dolang. Laso angthek ke 14 Korkanthi MAC constituency arlo Langlokso ahavar Phonglangso alangroi athak pini arni anta dolong kave henlo. Sikari Ronghang pen Sabrasi Rongphar arong angbong Phonglangso alangroi do. Sorkar pen thengpi adolong kedo an RCC adolong kaselamji aphan ta kacheparai pontang do. Bonta Langlokso ahavar along poriborton atomon kave ajok RCC adolong kedoji ke aphi alamlo. Thengpi adolong anta thekpon longle. Barla vecheng veru langthe langpleng apor lote jasemet lo charli a-osomar school kedam kevang pining katora kedoji ke theklorlo. Phonglangso alangroi athak adolong prapjin pen kedonji aphan Karbi Anglong Autonomous Council kecharli a-CEM aphan rong arat atum tovar cholang rinti. Diphu Ru Semson Sing Ingti Amir Biri along Jangmi niphai 23 arni song 44 atum Sixth Schedule aputhak kachesong asai kedeng. Laso asai kedeng pon nangkok lake Karbi Anglong Autonomous Council atum kethekthe mate keklem kepangkre apot pusi J.I. Kathar rat ano lamthe jaipon. Lapen non-tribal atum aphan electoral roll pen prapjin pen ingthan nangji. Jongsi ingthanthe pulote non kevangji town committee kilik sitame padolongle pusi rat ano lamthe jaipon. Karbi Anglong Autonomous Council along kedo phrong atum Sixth Schedule ajakong kapavirlap aputhak ta song 44 atum pen pinrem puta ningjelo. Sixth Schedule ajakong pangtang nangpo ase kethe pen taramsi kachesong along klam along par-om rinti. Lapen laso akemang chunche tik kachesong asai ingtonte pusi ase kethe pen hangpon rinti. Laso aphi Diphu hithi angkangpi armu kachejeng asai tame dengpon. Bang suri sose arat armu chejengdunsi Diphu hithi angkangpi slogan kehang pen par-om pluplo. Armu kachejeng ahut Karbi Anglong Autonomous Council along pale damsi CEM Tuliram Ronghang aphan panongsi pinpur alo EM Rupsing Teron arideng pachirtekang lapen non ni krepho angbong jongsi laso asai Karbi Anglong Autonomous Council atum klemkle pulote puthot kachesong asai dengthuji pusi UKSA amaiphu Roton Terang pen pherangke angno pachinidun. EM Rupsing Teron ahin pen sitame prapjin pen klemponpo pusi lamchak chipidun pusi birta longdun. MLA এইটো general election extra আছে আৰু কাৰ্বি আংলং autonomous কাউন্সিলৰ কাৰণে as per six শ্বিডিউলৰ মতে ইলেক্টৰেল ৰোলটো প্ৰিপেয়াৰ কৰিব লাগে, কিন্তু এতিয়ালৈকে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে ইলেক্টৰেল ৰোলটো প্ৰিপেয়াৰ কৰা নাই। আমি 20 ছেপ্টেম্বৰ 2016ৰ পৰা ডিমাণ্ড কৰি আহিছোঁ, প্ৰতিবাদ কৰি আহিছোঁ, কিন্তু এতিয়ালৈকে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে ইলেক্টৰেল roll prepare কৰা নাই। আৰু আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে চাকমা অট'নমাছ কাউন্সিলৰ ইলেক্টৰেল ৰোলটো অলৰেডি প্ৰিপেয়াৰ কৰিলে, হ'লেও ইয়াত কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত এতিয়ালৈকে প্ৰিপেয়াৰ কৰা নাই। ইয়াৰ কাৰণে আমি আল্টিমেটামখন দিব আহিছে। আৰু এটা কথা, আমাৰ ইয়াত যিটো লেণ্ড ল' আছিলে, as per six শ্বিডিউলৰ মতে হোৱা নাই। আৰু আমি বিচাৰিছোঁ যে BTADত হৈছে যেতিয়া ইয়াতো তাৰমানে as per six শ্বিডিউলৰ মতে কৰিব লাগে। আৰু এটা কথা, as per customary ল', যিটো এতিয়া দেখা পাই আছোঁ যে কাৰ্বি আংলং কাষ্টমাৰী ল' কোৰ্টটো আছে, তথাপিও এতিয়ালৈকে কাষ্টমাৰী ল' এতিয়ালৈকে ভালদৰে ইমপ্লিমেণ্ট হোৱা নাই। ইয়াৰ কাৰণে আমি বিচাৰিছোঁ, এজ পাৰ ডেম'ক্ৰেটিকেলি আমি ডিমাণ্ড কৰি আহিছোঁ যে অতি শীঘ্ৰে তাৰমানে কাষ্টমাৰী ল' ইমপ্লিমেণ্ট হ'ব লাগে। 15 দিন সময় দিম, তাৰপিছত আৰু যদি হেৰি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰ্যায়ত যদি ৰেছপণ্ড নিদিয়ে, তে আমি এজ পাৰ ডেম'ক্ৰেটিকেলি আমি প্ৰতিবাদ কৰিবলৈ সাজু আছোঁ। ছিক্স শ্বিডিউল মতে এইটোতো গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়াহে দিছে, এই লগতে কনষ্টিটিউশ্যনহে আমাক দিছে। এইটো UNOটো এইটো কোৱা আছে, এইটো কৰিব লাগে বুলি, এইটো ইণ্ডিজিনাছ মানুহৰ কাৰণে, for their on, তেওঁলোকৰ মাটি, টেৰিটৰী, কালচাৰটো প্ৰটেক্ট কৰিবলৈ, লেংগুৱেজ, কালচাৰ চব প্ৰটেক্ট কৰিবলৈ। কিন্তু 1953তে আমাৰ যিটো আগৰ পৰা যিটো চলি থকা Land and Revenue Law of Karbis and other hill tribes, সেইটো ট'টেলি ৰিপিল কৰি থৈ দিছে। 1953 Assam Land Revenue Regulations 1886টো লৈ লোৱা কাৰণত আমাৰ যিমান আগতে পট্টা পাইছিলোঁ, সেই গোটেইখিনি পট্টাটো অট'মেটিকেলি জুলাই 21, 1953ত চব কেঞ্চেল কৰি থৈ দিলে। সেইকাৰণে আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলক, হিল ট্ৰাইবছসকলক লেণ্ডলেছ কৰি থৈ দিলে সেইটো ল' লৈ পেলাই। সেইকাৰণে আমি কৈছোঁ, সেই লেণ্ড ল'টো ৰিপিল কৰিব লাগে আৰু আগৰ যিটো আমাৰ লেণ্ড ল' আছে, সেইটো ল'ব লাগে। মডিফাই কৰিব পাৰে, ইমপ্ৰুভ কৰিব লাগে, সেইটোতো স্বাভাৱিক কথা। ইমপ্ৰুভ কৰিব, মডিফাই কৰিব, কিন্তু সেই আগৰটোহে ল'ব লাগে। কাৰণ এইটো লেণ্ড ৰেভিনিউ ল' 1886টো, তাতো কোনো হিল ট্ৰাইবছৰ কাৰণে প্ৰটেকশ্যন বুলি তাত কোনো শব্দ নাই। তাত মাত্ৰ বেকৱাৰ্ড বুলি চেপ্টাৰ 10ত আছে, অকল বেকৱাৰ্ড বুলি কৈছে, হিল ট্ৰাইবছ বুলিও নহয়। সেইটো আমি ল'ব নালাগিছিল। ছিক্স শ্বিডিউল দিয়া কাৰণটো সেইটো নল'বলৈহে দিছিলে, কিন্তু ছিক্স শ্বিডিউল লোৱাৰ পাছত সেইটোকে আকৌ লৈ ল'লে, যিটো ল'ব নালাগে বুলি কৈছিলে, সেইটোকে লৈ ল'লে। আৰু তাৰ ওপৰত আৰু বেছি বেয়া কাম কৰিছিল, 1959ত transfer of land ল' বুলি পেলাই পাছ কৰিলে, কিন্তু six schedule constitution মতে ট্ৰেন্সফাৰ অফ ল' আইনটো পাছ কৰিব নোৱাৰে গভৰ্ণমেণ্টে, কিন্তু পাছ কৰি দিলে। আৰু সেই ল'টো ছুপ্ৰিম কোৰ্ট আৰু হাই কোৰ্টে এইটো ভইড বুলি ডিক্লেয়াৰ কৰা হৈছে, এইটোতো ইলিগেল বুলি ডিক্লেয়াৰ কৰা হৈছে। তেতিয়াহ'লে কিয় ইয়াত এতিয়াও লৈ আছে আমাৰ কাউন্সিলে? সেইটো লৈ থকাৰ কাৰণে আমাৰ খিলঞ্জীয়াসকলে, আমাৰ ইণ্ডিজিনাছ মানুহ কাৰণে এতিয়া বহুত লোকচান হৈ গ'ল, মাটিটো চব অন্য ফালে গুচি গ'ল। আৰু তাত মাত্ৰ এইটো আইনটো যেনেকে পাছ কৰিছে, ছেকশ্যন 3ত কোৱা আছে যে, কৈছে যে মাটিটো নন ট্ৰাইবেলসকলক নিদিলে ডাঙৰ কথা আছে, মানে এনেকে পানিছমেণ্ট পাব, এনেকা নিচিনা ভেগ থ্ৰেট এটা লিখি থৈ দিছে। কিন্তু এইটো ছুপ্ৰিম কোৰ্ট, হাই কোৰ্টে এইটো ইনভেলিড বুলি কৈছে, ইলিগেল বুলি। কিয় এতিয়ালৈকে লৈ আছে? আমি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ ইমিডিয়েটলি সেইটো ৰিপিল কৰিব লাগে। আৰু ইলেক্টৰেল ৰোলটো 1939ৰ আগত যিবিলাক আহিছিল, সেইটো নাম ট্ৰাইবেল হওক, নন ট্ৰাইবেল হওক, সেইটো নাম তাত থাকিব পাৰে বুলি লিখা আছে। সেইটো মতে এইটো কনষ্টিটিউশ্যনৰ কথা, মোৰ কথা নহয় বা আপোনাৰ কথা নহয়। এইটো কিয় এইটো কনষ্টিটিউশ্যনটো ভায়লেট কৰি পেলাই আমাক কিয় ছেপাৰেট ইলেক্টৰেল ৰোল কিয় নকৰিলে এতিয়ালৈকে? 60 ইয়াৰ্ছ গ'ন। কিন্তু এইফালে 60 ইয়াৰ্ছ গ'ন, পুৰণা হৈছে, সেইকাৰণে নকৰোঁ বুলিতো নহয়। বেয়া কামটো 60 ইয়াৰ্ছ কৰি আছে, সেইকাৰণে কৰি থাকক বুলি কেতিয়াও নক'ব মানুহে, আৰু কোৱা উচিতো নহয়। বেয়া কাম হ'লেতো 60 ইয়াৰ্ছ বা 100 বছৰ পাছত যদি গম পায়, তেতিয়াহ'লে এইটো পেলাব লাগে। এইটোহে আমাৰ demand. Language, land, এইটো প্ৰটেকশ্যন কৰিবই লাগিব। গভৰ্ণমেণ্টে যদি একো কৰা নাই, তেতিয়া কৰাব লাগে, এইটো বুলি কৈছে। সেইটোহে আমাৰ ডিমাণ্ড। আৰু যদি ইলেক্টৰেল ৰোল নোহোৱাকৈ যদি ইলেকশ্যন পাতে, town committee election পাতে, তেতিয়া ইলিগেল ইলেকশ্যন এইটো। আমি কেনেকে জীয়াই থাকিম বাৰু তেতিয়াহ'লে? We want justice! Justice, justice! Long live! Long live! Long live! Long live! Long live! No electoral roll! No electoral roll! We want justice! Adap abirta abang ke la-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.